hérna, afi minn var eitthvað mesti franstamaður landsins, hann vissi ekki eins mikill franstamaður eins og Guðbrandur Magnússon sem var, sagði það einu sinni við fólk, ég nú svo mikill franstamaður að jafnvel bréf sem stíluður á verkakvennafélagi framsókn, þau send til mín. En ég á nú taugar í franstaflokkinn og hann eru margt ágætu flokkur. Já, þú en, meina... en Ólafur Ólafs og Finnur Ingólfs, hvað finnst þér eðlilegt hvernig þessi mönn högnuðast svakalega? Finnur Ingólfsson kom á, úr stjórnmálum og verður milljarðamæringur eftir sölu ríkisbanka. Meina, ég bara þekki ekki, ég segi nú alveg sér. En Hannes, þú lítur að sjá það samt sjálf og lítur að sammála því, það er eitthvað furðulegt sko, í öllu þessu ferli að selja banka, að við seljum sko, Björgólfi Guðmundssyni banka sem eru enga reynslu að reka eitt slíkan og við seljum Finni Ingólfssyni og Ólafi Ólafssyni banka, þessi menn það er eitthvað aðeins allir sem menn eru sko, tengdir stjórnmálarhreyfingum það er alveg óvægt að segja það það, þannig að, hérna, það var reynt að selja bankana ári áður en það tókst í hérna, útboði nokkra banka það fengust bara engir erlendir bankar til þess að kaupa þá Davíð, ég man það þegar þetta var þá var það þannig að Davíð var svo mjög endrið þegar skoðunar að þetta selja bankana og fyrst var reynt að selja erlendum bönkum til þess að losna við alla harsmann áristra sem verði svona litlu þjóðfélagi því það alveg sama hverju myndi selja banka að hann veri eitthvað meginn tengdur einhverjum eins og bara gerist, ég þekki það bara upp í háskóla að það er alltaf einhver tengsl á milli allra þannig að þessi vanhæfisreglur, stjórnsýslunar það er mjög erfitt að fylgja þeim fram síðan var já það var reynt að selja þetta erlendum banku og það var líka reynt að selja símanu svipað liti, svolítið að ég held að margir hefur bara verið feignir þegar að koma einhverju sem höfðu áhuga á bönkunum og koma með fjármagn En var þetta ekki bara ábyrgðarleysi? Þú veist, maður getur ekki selt hverjum sem er eitthvað Já, svo var annað sem að það við beinti sér fyrir Við skulum rifja þetta þessu upp hérna, Fyrst þú vilt vera í fortíðinu þó, ég vil nú freka vera í framtíðinni En hérna, Davíð, hann vildi dreifða eignaraðild En veistu hvað var sagt þá á þinginu af samfylkingamönnum eins og enn Ástu Ragnheiði sem að núna þingforseti? Það var sagt, þetta bara ílska út í Jón Ásgeir, það bara verið að reyna að koma í veg fyrir að Jón Ásgeir kaupi bankana. Manst ekki eftir þessu og Ágúst Einarsson og fleiri spekingar þeir sögðu þetta Sneri það ekki að fjölmiðlunum, ég held að allir hafi Nei, það var dreifð eignarald, vegna hann vildi dreifð eignarald Ég bara reyna að rifja þetta upp fyrir Já, þetta liggur nú svona, þetta liggur allt fyrir En þetta samt, sko, eins og þetta atrið sko, samfylkingin hefur aldrei getað staða á móti þessu máli, ekki frekar hann var hægt að standa gegn fjölmiðlafrumvarpinu Þar ætlaði Davíð Oddsson að keyra inn sko, hérna, dreifð eignarald sem við báðir erum mjög hlynntir þessi dreifð eignarald á fjölmiðlum, bara svo það fara nú ekki á milli mála. En eftir að segja það, eftir að segja það Akkur keyrt þetta gegnum bankan? Nei, hérna eftir að segja það að samfylkingin sé, hafi til þess bara verið á móti dreifðir eignaraðild vegna mannsin sem bara fram frumvarpið. Nei, ég er ekki að gefa mig það sko. Ég er að segja þær, þeir voru til dæmis að móti því þá, samfylkingin var klálega móti dreifðir eignaraðild á fjölmönu þá og allum minnilutinunum sem var í raun og veru fáralegt að þetta málskipti ekki hafi verið rætt. Að því að nú varst þú að segja á þann, bara svo hittir því á þann, þú sagðir að sjálfstæðisflokkurinn væri svo tengdur sem það að jörum, svo kemur skyndilega fram núna og þú virkir að búið var náttúrulega mjög lélega að skrifa það. Það er beint fyrir fram að mig. Lastu fjölmiðla frumvarp. Já, það hefur hitt einhvern lögfræðing sem segir að þetta frumvarp sé vel skrifað. Ekki reyna að víkja undan því sem ég er að segja við, sem er það að núna ertu að viðurkenna það að samfylkingin hafi verið í liði með auðmönnunum en hérna fyrir sko 20 mínútum varst að það segja verið sjálfstæðisflokkurinn. Hannes, það þýðir ekki bara skiptum hestu yfir á. Nei, ég er að spyrja þig, þú veist að sama skapi og þú ert að setja þessa hluti svona einfalt upp, þá ert þú í sama leiti að viðurkenna það að þetta sko það er ekki heil brú í því að Davíð Oddsson hafi ætlað að búa til sko dreifðar eignarhald á fjölmiðla og hann hafi vilja dreifða eignarhald á banka en hann hafi hætt við að samfylkingin var á móti. Það er ekki nein heil brú í því því hann keyrði fjölmiðlafrumvarpið í gegn með ofbeldi í gegnum þingið á sínu tíma sem forseti stoppaði líka. Ofbeldi, heyrðu, hérna frumvarpið var náttúrulega ekki heil brú í þessu frumvarpi. Það vita það. Það er engin að tala ofbeldi. Hverjir beittu ofbeldi? Það var nú Steingrímur með Sigfússon sem lamdi Geir Horti inn á þingi og það voru fótgönguliðar Steingrímur og Sigfússonar sem umkringdu þingið og kastuðu það grjóti. Hérna janúar 2009 og geymdu svo hérna vopsjón og verjur áhöldin sín í á skrifstofu Vinstri grænna þarna rétt hjá. Það er ofbeldi. Það er ekkert ofbeldi þó að menn fylgi fast sínum málum fram. Heldur þú að vera annað fólk núna þessir 8000 manns að mótmæla með þá fjögur sem voru? Heldur þú að þetta hafi verið núna bara hægri mennirnir sem hafa komið saman að grýta á það? Það sem var alltaf athyglisvert núna í þessum mótmælum núna var að þessi mótmæli voru ekki skipulögð pólitískt. Þau voru eiginlega sjálfsbrotin.
þarna voru bara fjórar konur sem settu á Facebook síðuna sínar að þær vildu fara og mótmæla því hvernig ástandu væri og reiðin hjá fólkinu einmitt út af því sem ég hef nú verið að reyna að segja hérna en alltaf grípa fram í fyrir mér reiðin vegna þess að Jón Ásgeir sem að kom Ísland á hausinn fær að halda fyrirtæki sínum og fær að reka fjölmiðla sína Hannes, og þá þarftu auðvitað að grípa fram í fyrir mér það ekki hægt að segja bara Jón Ásgeir sé ástæðan fyrir allri heftinni það voru engin 8000 manns að mæta og kvarti við að Jón Ásgeir var það var maður, maður fær 1000 milljarða það var fréttin í bönkunum án persónulegar ábyrgðar Hannes Já, fréttin Kastljósi daginn á undan var það að Halldór Ásgrímsson hefði fengið afskrifað 2500 milljónir þetta staðreynd þetta sko stjórnmálahreyfingin hún klárlega var að sjá sigur sína það sást líka þessari atkvæðagreiðslu þar sem samfylkingin sko sá ekki ástæðu til að draga sitt fólk fyrir dóm en bara Geir Horti og menn og samanskapaði sjálfstæði og það sást líka að sjálfstæðismennirnir sem sögðu væri konir inn í nýja þingi að þeir ætlu að sópa öllu hrunn undir borðið og það var pælingin læra mistökum en eigum við að kasta Hannes. Mönnum fyrir ljónin bara vegna þess að einhver skoðanakonan segir það að 60% vilji láta ákæra Geir Horti veistu það, það ég segi bara við það er rangt Hannes, er rangt. Verður ekki að gera prunis er það ekki við þurfum aðlega að læra mistökum eigum við að horfa upp á það tilfestinu að læra mistökunum það er til þess að geta farið fram á við og upp á við er sjálfstæðisflokkurinn að læra mistökunum finnst þér ekki vera hérna eins og einhver rannsóknardómari yfir mér nei, ég er bara að segja við erum báðir íslendingar finnst þér sjálfstæðisflokkurinn að læra þessu það sem við þurfum að gera ég ekki endilega viss að algjörlega lært af þessum mistökum ég held að enginn hafi lært nógu mikið af þessum mistökum en við þurfum að læra þeim og við þurfum að læra þeim til þess að fara fram á við og upp á við En ekki bara til þess að sökva okkur neðar og neðar eitthvað hildýpi heiftar og reiði. En þú ekki láta þetta vera loka orðin því að við erum löngu runnir út á tíma. Hannes Hólmsteinn búið að vera virkilega gaman að hafa það hérna. Við getum greinilega haldið áfram að rökræða og rífast í allan dag þess vegna. En við látum þetta gott heita. Takk fyrir. Mín er ánægjan.